Proper? Proper? Yes. National hero? No. Oo! Joke lang. Huwag mo guloyin. Mabini? No. Kasi Rizal? No. Tanong. Bilis! Hindi rin alam ni Ka. Ako nga, hindi ko alam to. Wala. Scientist ba to? Wala na to. Sa Pilipinas? No. Sa ibang lugar? Yes. -1. Sa Amerika? Oh, yes. Yes. Washington? No. Yung pa rin yun. No. Malalim-lalim to si Tom. yan. Matalino si Tommy. Bobo ba to, Bobo? Girl! Oo! President? Girl! No. Bakla ako. Ay, Nakadiscount ko siya. No. No! Never! no. Bakla tomboy. Matay na? No. Sana. Nagpunta ba dito to? Crush ni Ate Yomi. Hindi niya kilala. Sino yan? Tyler. 20 seconds. Take lang natin. Kilala yun eh. Bigyan natin clue. Tom, kumili. Singer. Baby. Oh, ayun na nakakanta nun. Sobrang Baby. pakilala yun. Baby. Oh.